Vamos a ver si cambió. Ya tenía los cables nuevos y ni así desde el último video que hice. Sigue con los cables nuevos, pero los cables no son el detalle. Y aún así se sigue haciendo un poquillo la falla. Vamos a pasar de aquel lado. De hecho huele un montón a gasolina. Esa es la original que traía. Y chequense cómo tiembla el motor. En cámara está el estabilizador, pero sigue haciendo la falla. Se oye luego. Ponernos los guantes, los que arreglan carros solos. Sabroso la chispa de este lado. La avienta incluso mejor que la otra bobina que traía. Así avienta sus pasos. Avienta mucho mejor la chispa esta, pero aún así soy un poquillo inestable. En el caso de esta fue esta, la que avienta la chispa amarilla y se ve. Quiere decir que ese cilindro de esta bobina no jaló. Y con la de la otra son estos dos de este lado. Pero pues esa es la original. Huele bastante a gasolina. No, trabaja a medias también. Llega nada más a las 5500. Ya no trae el catalizador. Sigue siendo detalle de bobina. O sea que de las dos no hago una. Ella se empareja un poquito más. Es que cuando acelera se avienta más rápido la chispa. Y ahí no le encuentro ese como sonido de tolva. No le encuentro de dónde sea. Ahí si alguien ya le pasó, comenten. Pues voy a traer esta bobina otro rato más, en lo que junto para la nueva. Pues hasta eso se siente menos la falla que con la que ya traía. Vamos a echarlo a andar otra vez. Bueno, ya se oye más parejo. A lo mejor fue falta de uso ya también de esa bobina. Estuvo parada 2 años. Le eligí hasta abajo. Entonces lo vamos a dejar prendido para andarlo monitoreando. Acá tengo hasta la caja de la disque Bosch, pero quién sabe, se están pirateando últimamente mucho las piezas. Esta está bien caliente. Hice un viaje largo como de 2 horas. Y esta solo se ve un poco mugrosa de este borne de la esquina, pero de estos dos ya avienta la chispa así bien amarillota. De estos dos sí la avienta bien. Y con esta que traigo ahorita nada más es un cable. De esta ya fallan 2. Con razón lo sentía Gastón también y sonso. Pues ya me desengañé que es una bobina. Es la bobina, más bien estaban trabajando lo de
cilindros y medio, 3 por mucho, 2 bien y 2 a medias. No pasaba de 140. Cuando este carro yo lo llegué a correr a 195, 93 por ahí. Pues estoy decepcionado. Disquera Bosch. Acá está hasta el ticket de compra. La cajita la guardé para guardar la otra. Está deshaciendo y les digo que esa se mojó, la que traigo. A lo mejor puede ser también que la humedad empezó como a afectar su funcionalidad. Aquí viene la fecha. Sí, 10 del 2 del 22. ¿Qué más compré esa vez? Esta la bobina fueron 994 pesotes. Ni 2 años duró. Ahorita voy a checar voltaje porque estoy viendo que en la aguja roja como que parpadea. Puede ser también que los carbones del alternador ya no están cargando bien, por eso no avientan al 100 la chispa. Pero pues ahí está. Porque ya les tengo que enseñar con ticket y con cajita las cosas para asegurarme de que sí las cambié. Ahí está, se ve nueva, mejor esa viejita. Ya en el otro video pues se las muestro cómo está toda cuarteada. Y pues es la que vamos a traer en lo que junto para la otra, porque pues ahorita de por sí el adquirirlo es un gasto fuerte, más meterle varias cosillas pues ya va aumentando. Sí, fastidiosa esa tolva, no sé qué sea. Como sonaja, no sé. Pues espero que les haya gustado. Suscríbanse, dejen su like, activen la campanilla de notificaciones y nos vemos en la próxima.